السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Kepada seluruh para ulama, pewaris Nabi yang saya muliakan, wabil khusus Al-Mukarram Kiai Haji Nuruddin, termasuk Al-Mukarram Kiai Haji Raden Badruddin, sadhâjâna para ulama-ulama yang lain yang tidak dapat saya sebutkan satu per satu, tapi tidak mengurangi takdim kami kepada para beliau. Kepada seluruh tokoh masyarakat, pemuka agama, para pengasuh pondok pesantren, Bapak Kepala Desa, seluruhnya yang saya muliakan, Sahibul Bait sekeluarga, Bapak Ibu Marwah, Ustadz Nala, sadhâjâna sè bhâdhân kaulâ jhughân amolja'aghi. Ajunan para bapak, para ibu, jamaah peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekaligus 1000 hari daripada almarhum Bapak Ismail, ajunan sengaja diundang oleh Sahibul Bait dalam rangka malè abhung-sambhung dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, termasuk sengaja ajunan diundang ikut andil untuk memberikan sumbangan doa-doa maghfirah yang jumlahnya hampir 23 orang. Maka dengan doa-doa yang telah dikumandangkan tadi, mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umat Islam serentak, termasuk di negara-negara ASEAN, untuk memperingati lahirnya Nabi Muhammad. Sebenarnya sudah diperingati lahirnya setiap hari Senin. Hari Senin itu kita disuruh puasa oleh Rasulullah. Maksud dan tujuan ma'lè panjhennengngan enga' dâ' ka lahèrrèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu panjhennengngan mangkèn berada di bulan Rabiul Awal. Tepatnya pada tanggal 12 Rabiul Awal, Nabi Muhammad dilahirkan, diutus oleh Allah ke dunia. Panjhennengngan memperingati secara serentak. Cuman dhân kaulâ mohon maaf sebelumnya. Kalau umatnya Nabi Muhammad bângal abâdâ'aghi peringatan Maulid, kodhu bângal panjhennengngan majâgâ sunnah-sunnah Rasulullah. Bângal nèro, bângal maodi' ponapa sè èkalèburin bân Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artèna peringatan Maulid ka'dinto kodhu bâdâ buwâna. Bânnè ghun coma marhabanan, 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 bungkus berkat, pulang. Penting tidak penting? Jawab, penting tidak penting? Penting. Embana sè kamolodhân bân kompoy èdhântè' è romana, emba kamolodhân. Marèna ollè kuwe, ollè jhâjhân. Bhender ghi? Emma' masombu' kamolodhân, ana' adhântè' è roma. Ollè kuwe, ollè nasè', bân èn-laènna. Penting. Tapè yang lebih penting polè, ajunan abâdâ'aghi molodhân ka'dinto. Ngèrèng kator, ghi. Panjhennengngan abâdâ'aghi molodhân ka'dinto, torè paodi' ponapa sè èkasennengngè sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, torè jhâ' lakonè ponapa sè èkabâji' bân Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bhender napa bhunten? Islam nèka, Bu, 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 jhâ' tèdung, Bu. Pak, Islam nèka dibangun oleh 25 nabi. Nèka ditanamkan kepada generasi-generasi muda bahwa Islam dibangun oleh 25 nabi. Semenjak Nabi Adam, sudah ajaran Islam sudah dibebankan kepada Nabi Adam. Dan Nabi Adam membawa ajaran Islam, cuman è bâktona ghânèka tidak lengkap. Contona, è zaman Nabi Adam, tadâ' bhunten undang-undang perkawinan. Anapa è zaman Nabi Adam nèka ma' tadâ' undang-undang perkawinan? Jawabanna polana tadâ' orèng sè akabinna. Mangkana tadâ' undang-undang perkawinan. Anapa polana? Polana tadâ' orèng abinèya, tadâ' orèng alakèya. Undang-undangnya cuman sederhana. Sayyidah Hawa nèka manabi ngandung, mastè kembhâr, lakè' binè', lakè' binè'. Aturannya ghâmpang. Lakè' pertama akabin moso alè'en, sè lahir sè nomer duwâ' binè'. Lakè' sè nomer duwâ' akabin moso embughâ, sè nomer sèttong. Cuma nèka tok, aturan sederhana. Di zaman Nabi Adam tidak ada peraturan nyolong, peraturan ngèco' nèka tadâ'. Anapa di zaman Nabi Adam nèka ma' tadâ' peraturan ngèco'? Polana tadâ' orèng sè ngèco'a. Ma' tadâ' sè ngèco'a, èngghi tadâ' orèng. Paham, ghi, Pak? Adâ' peraturan ngèco' nèka tadâ'. Kebbhunna korma ghâdhuwânna Nabi Adam. Tambang emmas andi' Nabi Adam, ghunong andi' Nabi Adam, onta andi' Nabi Adam kabbhi. Bhumè miliaran hektar andi' Nabi Adam. Maka tadâ' aturan ngèco'. Anapa ma' tadâ' aturan ngèco' di zaman Nabi Adam? Polana tadâ' orèng sè ngèco'a. Mon nèka èoraè ongghuwân, Pak, bisa asar marè nèka. Tapè tèngghâl ghulâ ta' ngorèya secara mendetail. Cuma malè paham sampèyan nèka bahwa Islam, misi Islam dibawa oleh 25 nabi. Dari Nabi Adam, Adam, Idris, Nuh, Saleh, Ibrahim, Lut, Ismail, Ishak, Yakub, Yusuf, Ayub, Su'aib, Musa, Harun, Dzulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Ilyasa, Yunus, sampai kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Singkatnya, Nabi ini bawa misi Islam. Singkatnya, Nabi Musa alaihissalam berseru kepada kaumnya, berseru kepada umatnya untuk sujud kepada Allah. Maka Nabi Musa bersama-sama dengan kaumnya sujud kepada Allah. Dâteng Nabi Isa, sè èkoca' mangkèn moso orèng nyamana Yesus Kristus. Rabu Nabi Musa èparèngè kètab Injil bân Allah. Apa seruannya Nabi Isa alaihissalam? Nabi Isa berseru, "Wahai umatku, sujud kepada Allah." Maka Nabi Isa bersama-sama dengan kaumnya sujud kepada Allah. Bukan manusia sujud kepada manusia. Ndak ada. Yang ada manusia sujud kepada Allah. Itu ajakan Nabi Isa alaihissalam. Datang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seruannya padâ moso nabi-nabi sebelumnya. Apa seruannya Nabi Muhammad? "Wahai umatku, wahai sahabat, sujud kepada Allah." Maka Nabi Muhammad berserta dengan umatnya sujud kepada Allah. Termasuk sampèyan mangkèn, alhamdulillah. Jadi, Islam itu dibangun 25 nabi. Cuman Nabi Muhammad ini sebagai penutup para nabi. Maka dikasih di situ, dideklarasikan Islam. Islam diresmikan oleh Allah. Islam ini gunting pita peresmian. Dâteng ayat nèka neng Padang Arafah, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Nèka nyamana ayat peresmian. "Al-yauma akmaltu lakum dinakum." Arè satèya bi' engko' la èsamporna'aghi aghâmana bâ'na. Berarti Islam sudah sempurna. Sempurna apa? Tentang nyolong, tentang pernikahan, tentang pinjam-meminjam, tentang pemindahan hutang, tentang perkawinan. Lengkap Islam nèka. Tapi yang kita merasa bangga, Allah mengatakan, "Wa raditu lakumul Islama dina." Saya rela, saya ridho bagi kalian Islam menjadi agamamu. Maka agama yang diridhoi oleh Allah hanya Bhender, ghi? Nah? Bhender. Sè ngoca' sèra? Bukan Mustafa Ma'mun. Kalau Mustafa Ma'mun sè ngoca', saya dianggap menghina agama lain di Indonesia, pas èsangkut tidak toleransi. Ini yang bilang Allah, bukan Mustafa Ma'mun. "Wa raditu lakumul Islama dina." Saya rela, saya ridho bagi kalian Islam jadi agamamu. Agama yang diridhoi oleh Allah hanya Islam, kata Allah, bukan kata Mustafa Ma'mun. Jelas? Mangkèn rawan, Pak. Mon ta' ngoca' sanèka rawan mangkèn. Dianggap radikal. Wah. Mon radikal nèka alasanna empon, Pak Lurah. Berrâ' nèka empon. Wah, memaca ayat-ayat jihad neng Quran, radikal. Hei, siapapun saja saya katakan, selama pemimpin-pemimpin Islam, selama mubaligh-mubaligh, kiai-kiai, ulama-ulama, isi pidatonya ambil di Al-Quran, maka semuanya tidak boleh ikut campur, karena Al-Quran adalah kitab suci umat Islam, dilindungi oleh negara Republik Indonesia. Maka ayatnya ta' ollè dipecah-pecah. "Lam yalid wa lam yulad." Allah tidak beranak dan tidak diberanakkan. Wah, menyinggung agama lain, radikal. Bukan, Quran yang dibaca. Selama membaca kitab sucinya, tidak ada kata-kata radikal, sekalipun ayat-ayat jihad. Ngèdhing, Bu? Ngèdhing? Harus tegas ulama. Ulama jangan main-main. Kitab suci dilindungi oleh negara Republik Indonesia. Selama kitab sucinya dibaca, tidak ada kesalahan untuk diutarakan di depan umat Islam. Setuju? Setuju ta' setuju? Kaulâ tidak perlu minta persetujuan. Sampèyan setuju ngèrèng, ta' setuju ngèrèng. Betul tidak betul? Nèka molodhân mangkèn nèka. Sampèyan so kaulâ nèka wajib harus maodi' sunnatur Rasul. Ghellâ' sareng Al-Mukarram Kyai Nuruddin ampon dibahas tentang cintanya ilmu, èngghi? Tentang keimanan, tentang sifat-sifat manusia, sifat binatang, sifat malaikat, sifat setan. Betul tidak betul? Èbahas ampon. Mantep. Kaulâ ngajhi. Ngajhi kaulâ, alhamdulillah. Sering saya dengan beliau, sering dengan mantunya juga. Kadang-kadang berjumpa di tempat-tempat lain. Ngajhi. Pak, ommat mangkèn rosak napa bhunten? Jawab. Ommat rosak napa bhunten? Rosak. Ommat mangkèn rosak. Sè ta' rosak bâdâ ta' bâdâ? Bâdâ napa ta' bâdâ? Bâdâ. Sè rosak bâdâ, sè ta' rosak bâdâ. Èngghi napa bhunten? Tapè Rasulullah, alhamdulillah, sampèyan sanajjân tidak ikut perang Badar, panjhennengngan tidak ikut perang Khandaq, panjhennengngan tidak ikut perang Uhud, panjhennengngan tidak ikut perang Tabuk, termasuk 70 perang banyaknya itu, panjhennengngan dapat hadiah dari Rasulullah. Ponapa hadiahnya? "Man tamassaka bi sunnati inda fasadi ummati, falahu mislu ajri mi'ati syahidin." Barang siapa yang berpegangan kepada sunnahku, inda fasadi ummati, di tengah-tengah kerusakan umatku, masya Allah. Ada kesempatan berzina di hotel, tapi dia tidak mau berzina. Allah kasih pahala 100 orang mati syahid. Nyaman ta' nyaman? Nyaman ta' nyaman? "Man tamassaka bi sunnati inda fasadi ummati, falahu mislu ajri mi'ati syahidin." Èberri' ghânjhârân 100 orèng matè syahid sampèyan, Pak. Pak, Bu, ada ibu-ibu lima orang. Lalakonna napa? Abhânta kajhellekan tatangghâna. Lèma' orèng akompol, acaca, abhânta tentang kejelekan tetangganya. Bâdâ polè dâteng yang keenam, pas atanya, "Apa sè èkacaca?" "Arowa, anu, maaf, saya pulang ke rumahnya." Orèng sè nomer ennem, sè paleman, tidak ikut nimbrung pembicaraan perempuan-perempuan tadi yang menggunjing kejelekan orang lain, yang menfitnah dengan segala macamnya, yang pulang itu dikasih pahala 100 orang mati syahid. Nyaman ta' nyaman? Bâdâ orèng matè'èn orèng, kalompo' matè'èn orèng, lèma'. Sapa sè èpatè'ana? Anu. Pas ngoca' sè nomer ennem, "Jhâ' engko' ta' ro'-noro', engko' molèya." Maka sè molè nèka ta' noro' ikut andil membunuh, maka dikasih pahala 100 orang mati syahid. Nyaman ta' nyaman? Nyaman ta' nyaman? Nèka Rasulullah sakèng nèserra ka ommaddhâ, "Jangan ikut kerusakan umatku." Manabi noro' rosak, ada kesempatan ngèco', tapè ta' ngèco', ada kesempatan korupsi, tapi tidak korupsi, maka dikasih pahala 100 orang mati syahid. Nyaman ta' nyaman? Nyaman ta' nyaman? Sapa ngoca' ta' nyaman? Sudah jelas. "Wala tabghil fasada fil ard. Innallaha la yuhibbul mufsidin." Jangan bikin kerusakan di muka bumi, kata Allah. Apa yang bikin kerusakan di muka bumi itu Allah? Nyolong, membunuh, berzina, menghina, mencela. Itu bikin kerusakan. "Wala tabghil fasada fil ard. Innallaha la yuhibbul mufsidin." Allah tidak suka, Allah tidak senang dengan orang yang bikin kerusakan. Maka sampèyan dhâddhi ommaddhâ sè ghus-bhâghus, èngghi? Bu? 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 Dhâddhi ommat sè ghus-bhâghus, ghi, Bu, ghi? Ini pahalanya. "Man tamassaka bi sunnati inda fasadi ummati." Mon èkatèghu ongghu sampèyan, Pak, sampèyan nèka dhâddhi orèng èsaè, dhâddhi orèng bhâghus. Èngghi napa bhunten? Bapak, ollè atanya? Ollè atanya? Sampèyan terro maso' ka sowarghâ? Ibu terro maso' ka sowarghâ? Asareng apa sèra? Nabi Muhammad. Alasanna ponapa ma' terro asma Nabi Muhammad? Polana èajhâri lambâ' neng madrasah. Miftahul jannah. Ngèrèng. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sè ngastanè koncina sowarghâ ghellâ' ampon èdhâbuwâghi bân Kèyaè Amiruddin. Nabi Muhammad lahir terakhir, tapè maso' ka sowarghâna palèng pertama, karna molja. Tèngghi. Ghellâ' tèngghi. Maka èberri' kunci surga. Èberri' kunci miftahul jannah, la ilaha illallah. Èberri' kuncinya surga, Muhammadur Rasulullah. Sampèyan, sebelah kanan saya, kepengin maso' surga? Eh, hadro. Kepengin maso' surga? Bersama-sama dengan Rasulullah? Pengen. Pertanyaan yang kedua. Jawab, ghi, Pak, ghi. Panjhennengngan. Ghi padâ so' kaulâ nèka, Pak. Dâteng dâ'-adâ', molè dhi-budhi. Bâ' ma' ghellâ'. Èngghi kaulâ nèka, nga' nèka. Dâteng dâ', molè. Tanap. Alhamdulillah. Karena beliau banyak kepentingan. Undangan ba'da dhuhur ke sana, ndak masalah. Tapè mon sampèyan molè ghâlluwân, jhâ' la pola. Pola ma' bâdâ è bâbâ, Bu, molè ghâlluwân. Ah, mon sampèyan molè ghâlluwân, bapa' molè ghâlluwân, kaulâ ngartè, andi' jhânjhiyân bân binèna marè dhuhur. Jhâ' ngalèng. Jhâ' ngalèng. Anapa sabâbbhâ? Undangan ta' andi' undangan. Dâ' kamma alasanna sampèyan, torè? Ayo, jangan pulang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sampèyan maso' ka sowarghâ bersama-sama dengan Rasulullah. Napa bâdâ è budina, è bingkèngnga, napa bâdâ neng è sampèngnga? Jawab. È bingkèngnga. Alhamdulillah. Kamu? Eh, hadro. Abâ' ma' nyampellong hadro rèya. È bingkèngnga apa di sampingnya hadro? Samping. Gus, pertanyaan nomor tello'. Jasa apa kamu terhadap Islam? Mas, maso'a ka sowarghâ berada di samping Rasulullah. Apa jasanya? Jawab. Hei, yang di sè bâbâ. Jasa apa ibu dan bapak mau masuk ke surga bersama-sama Rasulullah bâdâ è budina? Jasa apa terhadap Islam? Berjasana. Èjâwâb bân kaulâ, "Eh, orèng pangerman, ta' pantes sampèyan maso' ka sowarghâ bâdâ è budina Rasulullah." Mustofa Ma'mun dâri Larangan Dâlem Pamekasan jhughân ta' pantes bâdâ è bingkèngnga Rasulullah. Anapa Mustofa Ma'mun ta' pantes? Panjhennengngan jhughân ta' pantes. Polana panjhennengngan belum berjasa terhadap Islam. Maka sè pantes bâdâ è bingkèngnga pasèra? Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, Sayyidina Utsman. Pantes bâdâ è budina. Anapa sabâbbhâ? Rasulullah wafat, Sayyidina Abu Bakar bertindak jadi khalifah, meneruskan perjuangan Rasulullah. Diganti oleh Sayyidina Umar bin Khattab, diganti oleh Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali diganti. Pantes bâdâ è bingkèngnga. Bhender, ghi? Hah? Pola bâdâ sè nyala'aghina, torè? Pola bâdâ sè èrè, pangèrèman? Oh, bhunten, Kèyaè, dhân kaulâ sè pantes. Ta' bisa, alasan sampèyan tadâ' dhâsarra. È budina nèka pasèra sè pantes? Orèng pangèrèman, ta' pantes èngghi'in. Mustofa Ma'mun, ta' pantes èngghi'in. Pasèra sè pantes? Yang pantas berada di belakangnya lagi adalah orang-orang yang gugur dalam perang Badar, yang wafat perang Uhud, yang wafat pada perang Tabuk, yang wafat perang Khandaq. Orang yang wafat di peperangan-peperangan di situ pantes bâdâ è bingkèngnga. Anapa sabâbbhâ? Imannya ditukar dengan surga. Dia berangkat perang, tidak memikirkan kebun kurma. Dia berangkat perang, tidak memikirkan ternak-ternak unta dan sapinya. Dia berangkat tempur perang, perang Badar, perang Uhud. Dia tidak memikirkan istri masih cantik. Dia fokus semuanya jihad fi sabilillah, membela kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Pantes bâdâ è budina. Nah? Pantes bâdâ è budina. È budina nèka pas sè nèngan. Ghi' ta' pantes. Ghi' ta' pantes. Mustafa Ma'mun, ta' pantes. Polana sè apidato ka bârâ' ka tèmor, pidato Sumatera, pidato Kalimantan, pidato Jawa Tengah, Jawa Barat. Pas èsoko pantes, ta' pantes mungkin, Pak. Belum berjasa. Mustafa Ma'mun tidak seberapa jasanya. Èngghi bhunten? Pasèra sè pantes polè è budi ka'dinto? Sè pantes para wali-wali Allah. Para wali-wali Allah. Pantes para guru-guru. Kalau saya sebut di kalangan Nahdlatul Ulama, yang pantas siapa? Yang pantas, aduh, Syekh Kiai Hasyim Asy'ari, Kiai Asnawi Kudus, Kiai Hasbullah, Kiai Bisri Samsuri, pejuang-pejuang, termasuk sunan-sunan, wali-wali, pantes bâdâ è bingkèngnga. Marè nèka pasèra? Hah? Morèdda. Nah, berarti morèd noro' ghuruna. Nyaman, namanya akhlakul karimah. Oh, sampèyan pas bâdâ è budina langsung. Sayyidina Abu Bakar bâdâ kamma abân sampèyan. Èngghi napa bhunten? Bâdâ bingkèngnga para syuhada, è ka'dinto bâdâ bingkèngnga polè. Nèka madhab sè empa', Imam Syafi'i. Imam Malik pantes bâdâ bingkèngnga, pas è budina nèka polè, baru pemimpin-pemimpin Nahdlatul Ulama kalau di Indonesia, ta' èngghi, para wali-wali, sampèyan morèdda ulama, pantes morèd noro' ulama. Tamaso' kaulâ noro' ghuru kaulâ, sampèyan noro' ghuruna, bâdâ è bingkèngnga, baru maso' ka sowar-